Yo soy Daddy. Yo soy Donna. Y bienvenido a Cocina de Donna y Teddy. Hoy hacemos tres leches cake. Tres leches cake es empapa en tres diferentes tipos de leche y es muy deliciosa. Para tres leches cake tú necesitas 420 mililitros de harina de repostería, 120 mililitros de sin sal mantequilla, 5 mililitros de levadura en polvo, 180 mililitros de azúcar granulada, 5 huevos en un separador, 180 mililitros de leche entera y 5 mililitros de extracto de vanilla. Antes empezamos precaliente el horno a 350 grados. También spray un sartén con antiadherente rocío vegetal. Ponga a un lado para más tarde. Para ahora vamos a empezar. Primero, mezcla la harina de repostería y levadura en polvo juntos y ponga a un lado para más tarde. En un bol acreme juntos la mantequilla y azúcar granulado. Entonces añada yema de huevos y extracto de vanilla. Mezclar por 3 minutos. Entonces batidor la clara los huevos. Añada media la leche y media de ingredientes. Juntos y mezcle bien. Entonces añada la otra media de los mezcla. Entonces plega las claras de huevos con masa. Okay. Ahora a este tiempo use tu batea. Verta la masa a batea. Ponga la batida con masa en la horneo. Entonces, ajuste el tiempo para de hornear a 25 a 30 minutos.
Mientras la tarte es de hornear, vamos a hacer la mezcla de leche. Hacer la leche. Tú necesitas 60 mililitros de leche entera, 1 lata de 400 gramos azucarada condensa leche y 1 lata de 340 gramos de leche evaporada. En una grande tara de mezclar bata juntos las tres leches. Leve algo la tarta fuera de horno y refresque para 20 minutos. Cuando tarte es fresco, saque de basta y ponga en la fuerte. Entonces, perfore la tarte con roto. Ahora sirva las mezclas de leches en la tarte y aparte para más tarde. Cuando la tarte es empanado, hace la glaseado. Okay. En un bowl, tú necesitas 360 mililitros de intenso crema dulce y 600 mililitros de azúcar flor y anada roja colorante. Unte la glaseado en la tarta y decorar con fresas. Y muy delicioso y muy rica. Es muy dulce y sabrosa.